Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. Чӑваш Ен ҫыннисем аслӑ ӑрурисене яланах хисепленӗ. Ахаль мар халӑхра ватӑ ҫын, тӑватӑ ҫын ваттисен сӑмахӗ ҫирӗпленнӗ. Ҫавӑнпа та правительство ӗҫченӗсен ветерансен сӑмахне те тӗпе хурса йышӑнмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен ларура. Ҫавна май Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ватӑсен канашне йӗркелесси пирки хушу кӑларчӗ. Ватӑ тавраш пулмасан йӗрке те пулмасть теҫҫӗ халӑхра. Михаил Игнатьев йышӑннӑ хушупа килӗшӳллӗн Ваттисен канашӗ обществӑпа политика тата республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗпе, ертсе пырассипе, граждансен тата нацисен хушшинчи ҫыхӑнусемпе тата ытти ыйтусене тишкернӗ чух питӗ кирлӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсем республика Пуҫлӑхне Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсемпе паллаштарӗҫ. Указ проектӗнче ҫырнӑ ҫак ӗҫе Чӑваш Пуҫлӑхӗн администрацийӗ йӗркелесе пырать тесе. Чӑнах та эпир паян тӗрлӗ канашлусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ общественнӑй организацисемпе, предприятисемпе, учрежденисемпе тата халӑхпа отдельно. Шутлатпӑр, вот кашни енӗпе пӗрер икӗ ҫын пулмалла тесе, кашни вот медицина енӗпе пӗр ҫын условно, ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе пӗр ҫын. Пирӗн шутпа 11-15 ҫын пулӗ ҫак канашлура. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, тӑхӑр уйӑхра республикӑра ял хуҫалӑх 4 процента яхӑн аталаннӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре пӗр процентлӑх лайӑхлатнӑ. Ӗҫ укҫи те 2% ытла ӳснӗ. Ӗҫсӗррисен шучӗ те Атӑл тӑрӑхӗнче чи пӗчӗк. Предприятисем те ӳссех пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Ырӑ ӗҫ усалпа таврӑннӑ. Етӗрнери пӗр предприниматель нумай хваттерлӗ тӑватӑ ҫурт картишне хӑтлӑлатнӑ. Анчах та тав сӑмахӗ вырӑнне хӑй ячӗпе ятлаҫнине илтнӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫамрӑксен урамӗнчи саккӑрмӗш, вуннӑмӗш тата 12-мӗш ҫуртсен картишӗнче кӑҫалччен ачасене выляма йӗркеллӗ лаптӑк та пулман. Лару-тӑрӑва ҫак тӑрӑхра пурӑнакан Алексей Шарков предприниматель улӑштарма шутланӑ. Кунта пурӑнакансем валли кӗтмен парне тунӑ. Картишӗнчи асфальта юсанӑ, вылямалли ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Кӗҫех кунти пӗр чуччу юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫакӑн пирки пӗлсенех предприниматель никама ним шарламасӑр кунти конструкцисене ҫӗннипе улӑштарма шутланӑ. Ярӑнмалли хатӗрсене каялла илсе кайнине курнӑ халӑх ҫакна ӑнланман, тӗрлӗ сас-хура сарнӑ. Ӗҫе нумай пулмасть иртнӗ суйлавпа ҫыхӑнтарса тӗрлӗ хаҫат-журналта пичетлеме ӗлкӗрнӗ. Тӗрӗслӗхе никам та шырас темен. Эп пӗлместӗп, ӑҫтан тухнӑ вӑл суя сӑмахсем. Ну, чӑннипе калас пулсассӑн, эп ҫак ҫамрӑк ача амӑшне чун-чӗререн тав тӑватӑп. Вӑхӑтра заводран тухнӑ кӑлтӑка асӑрханӑшӑн, вӑхӑтра пӗлтернӗшӗн. Ҫак предпринимательпе ҫак вылямалли элементсене кӗске вӑхӑтрах улӑштартӑмӑр. Гаранти те пулнӑ-и? Гаранти пулнӑ. Кунта бизнесмен ҫӗнӗ хитре конструкцисем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем сразу каланӑ пулсассӑн, что какой-то элемент вӗсен пӑсӑлнӑ унта тесе или качество ҫук тесе. Ун чухне унашкал сас-хура та каймастчӗ, пулмастчӗ. Ну, халь лайӑх. Халь тата тепӗр элемент вон. Тепӗр мӗн пур. Сире лайӑх халь. Укҫаллӑ ҫынсем пулӑшнипе халӗ Етӗрнери ытти картиш те илемленсе пырать. Ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн хулара кӑҫал ҫакӑн евӗр пилӗк лаптӑк йӗркеленӗ. Депутатсем тӑрӑшнипе ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр икӗ ҫурт картишӗнче вылямалли ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫак лаптӑксенче ачасем хӗлле те, ҫулла та выляяҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасен садикӗсем нумай, 11 таранах районта. Ачисем те сахал мар. Ҫуралаҫҫӗ ҫавӑн пекех сахал мар. Ҫавӑнпа та ҫулла та, хӗлле те ачасене эп шутлатӑп вӑл лаптӑксем питӗ кирлӗ пулаҫҫӗ. 16-мӗш ҫулта ҫав программӑпала эпир планировать турӑмӑр тата пилӗк лаптӑк. Депутатсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Ӗлӗкрех чух внучкӑсем инҫе мар садика, школа ҫӳрерӗҫ. Халь урамра инҫе те мар площадка туса пачӗҫ. Ачасем куҫ умӗнчех, чӳрече умӗнче. Пире питӗ меллӗ. Ача шучӗ ӳссе пыракан хулара вӑйӑ лаптӑкӗсем йӗркелессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунти больницӑра аттракционсем вырнаҫтарнӑ. Садиксенче те вӑйӑ лаптӑкӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Сӑмах май, ача пахчипе тивӗҫтермелли ыйтӑва пӗлтӗрех татса панӑ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич Чӑваш Республикинче инвестици климатне лайӑхлатас ӗҫе ырланӑ. Кун пирки вӑл юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Уралпа Атӑл тӑрӑхӗнчи регион ертӳҫисен семинарӗнче пӗлтернӗ. Ку асамлӑх Чӑваш Енри ыр кӑмӑллӑх фончӗ ултӑ ҫулхи Дашӑна пулӑшасшӑн. Тӗревпе хускану аппарачӗ ӗҫлеменнипе асапланакан хӗре сиплеме 171 000 тенкӗ кирлӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулӑшнипе укҫан пысӑк пайне пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Шупашкарта пурӑнакан ултӑ ҫулхи Даша тантӑшӗсем пек чупса ҫӳреймест-ха. Операци ҫине операци, унтан реабилитаци курсӗсем хыҫҫӑн сывлӑхӗ халӗ палӑрмаллах лайӑхланнӑ. Амӑшӗпе ашшӗ ӑна тӗрлӗ больницӑсене илсе ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫех Челябинск хулине кайма палӑртнӑ. Унта Китай тухтӑрӗсем массаж тӑваҫҫӗ. Анчах Кудряшовсен укҫи ҫителӗксӗр. Даша пирӗн пӗртен-пӗр ача. Ӑна хӑйне мӗн кирлисене эпир илсе пама тӑрӑшатпӑр. Кӗнекисене те вулама вӗренетпӗр уже. Саспаллисене веҫ паллать. Теттисене те веҫ заниматься тумаллисене мӗн кирлисене веҫ илсе паратпӑр. Но ытларах пӗтӗм укҫа пирӗн каять леченине. Лекарствӑсем те нумай илмелле. Ытларах пирӗн заниматься тумалла, упражненисем, гимнастикӑсем постоянно тумалла. Пирӗн хулара ун пек специалистсем ҫук. Ҫавӑнпа эпир Челябинск хулине каясшӑн. Ку асамлӑх ыр кӑмӑллӑх фончӗ укҫа пӑрахмалли ещӗксемпе усӑ курса 96 000 тенкӗ пухма пултарнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакан 15 ача валли вӗсем 2 миллион тенкӗ ытла пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Дашӑна ура ҫине тӑма пулӑшма экран ҫинчи телефонпа шӑнкӑравламалла. СМС-ҫырупа та укҫа куҫарса пама май пур. Ҫакна валли хӑвӑр пулӑшас текен ачан ятне тата миҫе тенкӗ куҫарассине палӑртмалла. Сиртен ҫав палӑртнӑ укҫана куҫарма килӗшетӗр-и тесе тепре ыйтаҫҫӗ. Сирӗн килӗшетӗп тесе палӑртмалла. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Олег Якимов, Республика. Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗ 15 ҫул тултарчӗ. Вӗрентекенсемпе студентсене аслӑ шкул ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. 2000-мӗш ҫулта Шупашкарта транспорт сервисӗ, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне йӗркелесси тата автомобиль ҫулӗсем специальноҫсемпе ҫамрӑксене вӗрентме пуҫланӑ. Ҫакӑнтан Мускаври автомобильпе ҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн историйӗ пуҫланнӑ та. Халӗ кунта 20 специальноҫпа пӗлӳ илме май пур. Вӑл шутра инженерсене, строительсене, экономистсене, менеджерсемпе информаци технологийӗсен специалисчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 600 ҫамрӑк диплом илнӗ. Кунтан вӗренсе тухнисем хушшинче предприяти ертӳҫисем, ҫул-йӗр службин пуҫлӑхӗсем, ученӑйсемпе пысӑк квалификациллӗ специалистсем чылай. 15 ҫулта 6000 ҫынна диплом панӑ. 40 проценчӗ бюджет шучӗпе вӗреннӗ. Ҫул-йӗр строительстви енӗпе ӗҫлекен 2000 ҫын хушма пӗлӳ илнӗ. Михаил Игнатьев уяв ячӗпе саламланӑ май паянхи студентсемшӗн малашлӑх анлӑ пулнине палӑртрӗ. 2018-мӗш ҫулччен федераци ҫулӗсене чи пахалӑхлӑ шая ҫитермелле. Унсӑр пуҫне Мускав, Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул тума палӑртнӑ. Ҫамрӑксен унта ӗҫлес шанӑҫ пысӑк. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъекчӗсенче пӗрлехи суйлав кунӗ мӗнле иртнине ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Шупашкара вырӑнти суйлав комиссийӗн членӗсем тата Пушкӑрт, Мари, Тутар республикисенчи, Киров облаҫӗнчи хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре 10 000 ытла суйлав кампанийӗ вӗҫленнӗ. 92 000 депутат суйланнӑ. Атӑлҫи федераци округӗпе илсен тӑватӑ регионта республика Пуҫлӑхне палӑртнӑ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков Чӑваш Енре суйлав уҫҫӑн, ҫивӗч, лӑпкӑ лару-тӑрура иртнине палӑртрӗ. Сасӑлавра суйлавҫӑсен 58 проценчӗ алла бюллетень илнӗ. Вӗсенчен 65 проценчӗ республика Пуҫлӑхӗ пулма Михаил Игнатьевшӑн хӑйӗн сассине панӑ. Ҫавра сӗтелте халӑх суйлава йышлӑн килни массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи пысӑккине асӑнчӗҫ. Йӗрке хуралӗ те ҫак кун пысӑк яваплӑха туйса тӑрӑшнӑ. 2015-мӗш ҫулхи суйлав хыҫа юлчӗ. Республика Пуҫлӑхӑн вырӑнти влаҫ тытӑмӗн тата хула, район, ял тӑрӑхӗсен депутачӗсен ҫӗнӗ йышӗ палӑрчӗ. Михаил Игнатьев пӗрлӗхлӗ суйлав кунне хутшӑнакансене пурне те тав турӗ. Умра тепӗр суйлав. Ҫулталӑкран ҫӗршывра Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсене суйлӑпӑр. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ йӗркеленӗ пӗр пек пулма кирлӗ мар фестиваль чылай ҫынна кӑсӑклантарать. Театр ӗҫченӗсем хӑйне евӗрлӗ ачасене сывлама пулӑшас тӗллевпе ҫӗнӗ майсем шутласа тупаҫҫӗ. Тӑватӑ кунта тӗрлӗ регионтан килнӗ артистсем чылай сиплев учрежденире спектакльсем кӑтартнӑ. Лашапа ярӑнни те ачасене сывлама пулӑшать. Лаша ҫынна сывалма пулӑшни ҫинчен чылайӑшӗ пӗлет. Пирӗн республикӑра Вероника Култакова иппотерапи енӗпе шкул йӗркелесе ярса пӗрремӗш ҫак майпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫынна сыватма ятарласа вӗрентнӗ ытла ҫӳллӗ мар лаша кирлӗ. Вӑл утланнӑ ҫыннӑн ҫан-ҫурӑмӗнче мӗнле ҫитменлӗхсем пуррине туйса вӗсене ӑшӑтса витӗм кӳрет. Пӗрремӗш ҫитӗнӳсене 10 кунран туйма май пур. Ачана ҫул тӑршшӗпе инструктор тытса пырать. Чылайӑшӗ кунта Эптюшевсен ҫемйи пек пӗрремӗш хут килнӗ. Эпир кунта килнӗшӗн шеллеместпӗр. Лашапа ярӑнни усӑллӑ. Театр ӗҫченӗсем фестиваль ӗҫ-хӗлӗпе хӑйне евӗрлӗ ачасене пулӑшма пултарнӑшӑн питӗ савӑнаҫҫӗ. Начар е пачах курман, илтмен ачасем валли вӗсем 14 ятарлӑ спектакль кӑтартнӑ. Ачасен кӑмӑлӗпе туйӑмӗсене аталантарма пултарни вӗсемшӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Куҫ япӑх куракан ачасене вот алпа лексе, туратпа лексе, ҫумӑр ҫунӑ сассемпе мӗнсемпе вот ҫав сасӑ туйӑмӗсен, сасӑ тӗкӗннисене, кӑшман тунисене туйса хӑйсене мӗнле калас патьяна туйӑмӗсене аталантарни. Вӗсем ӗҫлесе курмаҫҫӗ. Ҫав сас-чусем тӑрӑх, мӗнсем тӑрӑх туйса илни. Ҫакӑнта лашасемпе, лашасемпе вӗт ӗлӗкренех каланӑ. Вӑл лаша тенӗ чирлӗ ҫынна сыватать тенӗ. Ҫапла-и ачасем лараҫҫӗ лаша ҫине темелле. Вот урӑхла. Вот вӑл осанка тытма та пулӑшать, хӑйсене лаша ҫинче тытма та пулӑшать. Пӗтӗмӗшле ҫав енӗпе питӗ пысӑк ӗҫсем шутлатӑп эпӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче Чӗмпӗрте ача-пӑча пултарулӑхӗн «Мастерок» конкурс курава пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Атӑлҫири интернат шкулта ача ҫуртӗнче 70-е яхӑн пурӑнакан хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкар, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрлерен тӑратнӑ ӗҫсем те йышлӑ. «Ачалӑха тавӑрар» проект Атӑлҫире ҫулсерен иртет. Ӑна ачасем те, ҫитӗннисем те питӗ кӗтеҫҫӗ. Пӗчӗкренех вӗтӗ шӑрҫапа тӗрлӗ ӳкерчӗк хатӗрлекен, пӑчкӑпа йывӑҫ касса эрешлекен, тӗрӗ тӗрлекен ҫамрӑк ӑстасем хӑйсен пултарулӑхӗпе пур енлӗн паллаштарма пултарчӗҫ. Ытларах конкурса хутшӑнакансем халӑх халапӗсенче тӗл пулакан сӑнарсене кӑтартма тӑрӑшнӑ. Унта ырӑлӑха сӑнарлама тӑрӑшни те сисӗнет. Чӑваш Ен ачисем ҫемҫе теттесем ӑсталанӑ, вырӑс халӑх тумӗ тӑхӑннӑ хӗре кӑтартнӑ. Дизайн енӗпе те Чӑваш Республикинчен илемлӗ ӗҫсем тунӑ. Касса илемлӗ пакша эрешленӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ тӗслӗ татӑка ҫӗленӗ утиял та ӑсталама май тупнӑ Чӑваш Ен ачисем. Вӗсене пурне те лауреат дипломӗсемпе, парнесемпе чысланӑ. Саккӑрмӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейӗпе тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем мастер-классен конкурсӗнче пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Тӑватӑ хулара тӗрлӗ чӗлхе вӗрентекенӗсем вӗренӳ опычӗпе паллаштараҫҫӗ. Тӗрӗк чӗлхисен вӗрентекенӗсене Шупашкар хули пухрӗ. Тӑван чӗлхе – Турӑ панӑ чӗлхе, ӑна манма юрамасть, теҫҫӗ халӑхра. Вӗренӳ институтне 120 вӗрентекен ӑсталӑха ӳстерме килнӗ. Тӑван чӗлхе урокӗсене мӗнле майпа аталантарма пултарнине чӑваш, тутар, пушкӑрт, хакас, тува чӗлхисене вӗрентекенсем каласа пачӗҫ. Килнисем урок ирттерчӗҫ, аякрисем ярса панӑ видеороликсемпе паллаштарчӗҫ. Тӗрлӗ ҫулта вӗсем Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Муркаш районӗнчи Калайкасри вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Александр Степанов ҫут ҫанталӑка хисеплеме вӗрентет. Чӗлхене упраса хӑварасси, интереслӗ меслетсем кӗртсе, эпир интереслӗ мелсем кӗртсе ачасене тӑван чӗлхепе, тӑван культурӑпа кӑсӑклантарса яма пултарни вӑл тӗп вырӑнта тӑрать. Вот тӗслӗхрен тренинг мелӗсене кӗртсе яни, информаципе коммуникаци технологийӗсене кӗртни, критикӑллӑ шухӑшлав технологипе усӑ курни вӑл ачасене вӗренме пулӑшать кӑна мар, вӑл кӑсӑклантарса яма питӗ кирлӗ. Шупашкар хулине ахальтен уйӑрса илмен. Пирӗн вӗрентекенсем конкурсра яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 33-мӗш шкул вӗрентекенӗ Ирина Диарова Мускавра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ытти халӑх учителӗсемпе паллашса, вӗсен ӑсталӑхне курса, вӗсен маттурлӑхне курса эпир тата та малалла ӑнтӑлма пултаратпӑр. Ҫак халӑхсем вӗсем ҫакна тӑваҫҫӗ. Айта-ха эпӗ те туса пӑхатӑп тени вӑл ҫав тери лайӑх япала. Пӗтӗм Раҫҫейри тӑван чӗлхепе вырӑс чӗлхине вӗрентекенсен конкурсӗнче Чӑваш Енрен тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ. Икӗ вӗрентекен Мускавра иртекен конкурса каять. Чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.